Horas majaha buku nabadia Bibel sian 5 Musa bidu sia. Tangihon maho ale Israel tole maho sadarion manaripari Jordan laho masuk dohot papatuhon bangso akan naubulo jala gumugos yan ho dohot hutana bulon akan na pinagotting sahadro di langit. Saada bangso nabulo jala nadibu ima pinopar ni si enak akan naong tinadam jala naong binegemi barita na songonon. Tungi sema manahat jongjong maradop pun pinopar ni si enak. Ikon botom muhuhut sadarion Jehovah de batam ibana sendiri taripar manguluhon ho. Hira api na mangalang ibana manyapon nasida jala ibana patudukon nasida dia dopamu. Gabi pabaliom nasida sian partalian na jala gira agom nasida songon naong pinor baga-baga ni Jehovah hiya tuho. Ia dung diojar Jehovah de batam nasida sian adopamu. Dang jadi dohonomu di bagasar roham ala ni hati gorakku do ubahin ditugihon Jehovah au masuk laho manian tanoon hapenian ala ni hajahaton ni akabang superbiguon ubahin diojar Jehovah nasida maradopon ho. Dada ala ni hati goramu sadiri manang binahen ni burju ni roham ubahin masuk ho laho manian tano nasidei. Ayala ni hajahaton ni akabangso perbiguon ubahin diojar Jehovah de batam nasida maradupoko huhut asa pahoton hata naung ni warihon ni Jehovah tu aka opum tu si Abraham si Ishak doho si Jakob. Iko botomu tahe dada ala ni hati goramu sendiri ubahin dileho Jehovah de batamu tuho tano nadingganon bahin pertaliamu ay bangso na rakang doho marroha. Say ingot ma unang tung halupahon na pinahehe ni rimas ni Jehovah de batam di halonganan. Olat niari dung haruar ho siya tanom sirsahat hamu rodi inganan on say mangguturi do hamu do pade Jehovah di horep do penunga di pahehe hamu rimas ni roha hani Jehovah. Pola naing ago ni Jehovah hamu ala ni rimasna mida hamu. Jadi dung manai kahu tu dulu ki lao majalo le batu na duei le perpadanan naung binahen ni Jehovah tu hamu. Pola tinggal au di atas dulu ki 40 eri 40 borngin lilingna. Somangan sagu-sagu au manang minum aik. Dungi dileho Jehovah matu au na dua le batu. Akana sinuratan marhitesian jari-jari ni debata jala di atas na tersurat saluhut hata akanaung hinatahon ni Jehovah Tuhamu di atas duluk sian tonga-tonga ni api uju di ari perluhutani. Dung salpu na 40 ari 40 borngin di leho Jehovah matuau na dua le batu ima le perjanjian dungi Roma hata ni Jehovah tuau hehe maho hatop maho tuat sianon ay nunga marroha mago bangsomi naong tinogihom muruar sian Mesir. Tibunay nasida manibil sian dalan naong hutonahon itu nasida. Nunga dibayan nasida dinasida sada gana-ganaan na tinuang. Dungi romse hata ni Jehovah tuau songonon. Nunga huida pangalahon ni bangsoon jala ida ma. Tung natakang do rohani bangsoon. Loas maaw asat tung hure depon nasida asa pesan guar nasida siya toro ni langit ti asa hubayan hoga ibe bangso nagumogo siyan jala na ubulon siya bangsoon. Jadi dung humusor ahu jala tuat au siya dolo na marsigorgor di bagasan api jala na dua le perjanjian di bagasat tangakku na duai. Jadi hubereng ma gabe ida ma nunga merdosa hamu do pak Jehovah de batamunai. Nunga dibayan hamu di hamu sada lobu tuangan tibunai tutu hamu manibil siad dalan na tinonahon ni Jehovah tu hamu. Jadi hutakku mana dua le batui jala hureokod doi sian ha bagasan tangaku na duai jala hutapori doi di adopamuna. Dungi huting gakom ma au di adopan ni Jehovah
suang songoni perjole 40 ere 40 borngi lilingna dang mangan sagu-sagu au manang minum aik ala ni saluhud dosa muna akanaung binahe munai laho mangulahon suguni roha ni Jehoba asa pahehehon rimasna ai gari au mai wirdo maradok pun pari piar-piar ni rimas naung hinarimason ni Jehoba tuhamu naing agon na hamu alai ditangiho Jehoba do au nang sahalion mida siaro peterimas itu do Jehoba naing agon na ibana alai martangi yang au mengodihon nang si Aaron ujui alai yang udu samunai ima anak ni lobu naung binahe munai hubuat mai jala humosok kodoi di bagasan api laos hutapori mai jala hududa lamot maradu gabi orbuk jala husir sirhon orbuk nai tu aik nama baur siad doluk marsi gorgor museri mas ni Jehoba di pahehamu uju di tabera di masa dohot di akka tanoman hahisapon tole muse uju na sinuru ni Jehoba hamu sian kades bernea ninna do nako mahamu jala sulu kamu matanoi naong hulehot uhamu hape dia lo hamu do hata ni Jehoba de batamunai jala dang porsia hamu di ibana jala dang ditangihon hamu soarana ai mangguturi do hamu do pak Jehoba olat ni ari dung hutadda hamu jadi hutinggako maau di jolo ni Jehoba 40 eri 40 borngi lilingna sai tong-tong do au manukap ala naung ni do ni Jehoba naing agoon na hamu dungi martangi yang maau tu Jehoba nikuma iya le Tuhan Jehoba sai unang maago bangsom dohot partaliamu naung tinobusmu marhite-hite hati bulomu naung tinogihommu ruar siatano Mesir marhite sian tangan nagugu sai ingot akan aposom si Abraham si Ishak dohot si Jakob unako manaili dopak hata kangon ni bangsoon dohot dopak hajahaton na dohot dopak dosana asa unang dohonon ni halak isi ni tano haruaran nami tinogihom mi ala naso terbahay Jehoba manugihon nasida masuk tu tano naung pinarbaga-baga nai tu nasida jala ala ni gigi nasida mida nasida ubahe ditogihon nasida ruar asa bunuon na nasida di halongonan hapenian nasida do bangsom doho pertaliamu naung tinogihommu ruar marhite sian hagugommu nagodangi doho marhite sian wotohommu natol toli Botima mauliate